Ballerina Cappuccina dan Icharina Macanova sedang belanja di mall mewah. Tiba-tiba Espressona Signora muncul. Hei, kalian jelek, miskin, ngapain di sini? Habis maling ya? Sembarangan. Aku sama Ica habis belanja nih. Kamu tuh yang jelek dan miskin. Hei, nggak usah sok cantik kalian berdua. Daripada mereka berdebat, ayo pilih siapa yang paling cantik di komentar. Lihat aja, mereka pasti pilih Espressona Signora. Ballerina Cappuccina dengan gaun pink dan elegan. Subscribe jika kamu menyukai ballerina. Icharina Macanova dengan gaun hijau membuatnya tampil mempesona. Like jika kamu menyukai Icharina Macanova. Espressona Signora dengan gaun hitam membuatnya tampil mewah. Share dan komen love hitam jika kamu menyukai Espressona Signora.